Fun. Hello, Sebastian. Hi. First of all, it's a pleasure to have you here on campus at UTC. Hi. I just wanted to know if you could please briefly, for those who may not know you and your work, introduce yourself. はい、僕はアーティストの増田セバスチャンです。いろんなカラフルの、色彩を使っていろんなものを表現しています。で、日本ではアートディレクターとしてCM やテレビや、舞台のセットなどそういったものをアートディレクションして活動しています。はい。で、あともう一つ質問あったっけ。はい、あと原宿ファッションの、代表的ショップとして 6% ドキドキという、ショップをプロデュースしています。はい。I'm an artist and I'm a director and my creation is mainly colorful and my context of my production is Harajuku Kawaii Culture and also I do art director as well, like a music video and a commercial. Also he does theater art as well and also he has a shop called 6% Doki Doki is in Harajuku. Also he does produce that shop as well. Very cool. What specifically has inspired you to come to the United States, to universities and to museums to talk about kawaii culture? 何がきっかけと理由でその大学や美術館でかわいいカルチャーについて講演をしようと思ったんですか？はい、それは、こういった原宿かわいいっていうカルチャー、原宿のファッションというカルチャーが、日本から出てきたオリジナルのカルチャーなので、それをもっともっと世界の人々に、人たちに知ってもらいたいと思ってこういった大学での講演やトークショーをやっています。原宿かわいいカルチャー is オリジナル from 原宿、so he tried to promote 原宿かわいいカルチャー to the world, so he does a talk show at theLike sometimes university and then a museum. Mm-hmm. Very cool. Why has the concept and culture of kawaii meant so much to you and your art? 増田さん自身、そして作品になぜその可愛いとかに意味があったりこだわったりをしているんですか？はい、これがやっぱり原宿から出た独特の、カルチャーですので、僕が作る作品というのは大体まあそのコンテクスト、その原宿にあるコンテクストを使って、作品を作っているので、まあ、こだわるというよりは僕が作る作品がまあ可愛いという、ものになっていくんだと思います。はい。So the 原宿カルチャー is very, very unique culture. So, and, it is natural for him to do the Harajuku culture for his artwork. It's kind of his context of his artwork is Harajuku kawaii culture. So it is very natural for him to make his artwork. Mm-hmm. Makes sense. I know this is a broad question, but how would you describe your creative process when it comes to creating your art and fashion? 作品を作っていく工程は何ですか？作品を作っていく工程は何ですか？こう何から始まってどうやって完成していきますか？はい。ですね、僕は作品を作るときには必ず世界観というものを作るんですけど、そのためにはストーリーをまず最初に考えます。で、そのストーリーにこう辻褄が合うように緻密に緻密にビジュアルにしていく。で、そのビジュアルからはストーリーとかそういったものは出てないのかもしれないですけど、僕が作るものは全部辻褄があってストーリーの上に成り立っている世界観を作っています。はい。So at first every artwork is artwork has a visual artwork. So first he will think about it, the story, what he wanted to do, and then next will he will maybe like a drawing or something, but so detailed, and then he will start to create his artwork.
So everything he makes at the creation is it's kind of our have to connect each other, a story and a visual and then the detail. Okay, cool. Thank you. You've done so much already with your art. What is it that you still want to do and accomplish in the future? 今までアートの世界でいろいろされてきましたが、これからは何かしていきたいこと、何か目標はありますか？はい。今まで、ファッションとして結構僕のことを認知する人が多かったと思うんですけど、ファッションっていうのはある特定の人しか楽しめないジャンルだと思うんですね。だからそれを超えてアートということでやっていけば、もっとファッションには興味ないけどもアートには興味ある人、そうやってどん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 一般的にどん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 広めていくことをやっていきたいと思っています。でその先にはやはりこういった表現力、アートの力を使って、エンターテインメントの世界、例えばハリウッドの映画だったり、例えばブロードウェイミュージカルだったり、そういったものも僕はどんどんチャレンジしてどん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 世界に広げていきたいと思っています。His artwork is a kind of a people interested him through the fashion. So he wanted to explain his expression through the art. And maybe in the future, he wanted to do like a Broadway or Hollywood artwork. He wanted to try that. Broadway or Hollywood would be very exciting, for sure. Well, I didn't want to take up really much of your time. So thank you again for coming here to speak with us today, and thank you for this interview. Hi. Thank you. Hi. Which is Meiji Temple. It is
very traditional old temple, but it's built in 1920. And some people get married here, and we go there for New Year's or some kind of celebrations. And this is Takeshita Street. How do you think? It's really small. Can you drive down that street? Oh, this place you can't drive unless you have to kill some people to drive. No, you can't drive this street. It's usually only the people who go through that street. And many young people come here for shopping. And they wear exactly like you guys wear. Yeah. And many people have their own style of fashion in Harajuku, and everyone can enjoy their own fashions. And today we have a king of Harajuku, isn't it here? Do you know her? Do you know her name? I have very difficult to pronounce her name, you know. Pamyu Pamyu is not very easy to pronounce. I think you did very good. Now, we have the lady from Japan Council General Office in Nashville, Saori Nagase. She will introduce King of Harajuku. Thank you, Asami-san. Hello, everybody. Thank you very much for coming tonight. The Consul General of Japan in Nashville and the Japan Foundation are very proud to present to you Sebastian Matsuda. He has many titles, including an art director, and he has been the center of this cute Harajuku culture for 20 years. He is on the next door. He arrived in Nashville yesterday. And we rode the snowstorms of the icy roads this morning to Chattanooga. So what do you think? I think he deserves a huge applause. So just to be making sure, I want to practice. So I say Sebastian Matsuda and then you. That's not good enough. Are you serious about welcoming him to Chattanooga, to your town? Yeah? Yes? Yes? Okay? Okay? So please welcome Sebastian Matsuda! あれこれはい入ってる入ってますこれ、あこれじゃないのこれもこれはレコーディング、あレコーディングよ、はいはい、サンキューフォーカミン、はい、アイブンセバスチャンマスダ、ナイスとミーチューガイ。そうですね、僕チャタヌーガって町初めて来たんですけど、はい、あの歴史をすごい感じる町で、チャタヌーガってどんなところかちょっと誰か教えてもらえます？じゃあ彼女。Yeah, please teach me what is What is Chattanooga? Yeah. Just explain Atlanta. Oh, well, I'm actually from Atlanta. Atlanta から。Atlanta。ああ。あ、じゃあ彼女、じゃあ彼女のとこ行ってもらっていいですか。あ、はい。To me is when nature meets the city. We have tons of fun stuff that we may get to do in a normal city, but the backdrop is the beautiful Smoky Mountains and the beautiful river that we have, stuff like that.
So you get nature meets the city. So you get the best of both worlds here.自然がいっぱいあってとてもいい街で、まあ、街なんですけどいろいろなものはあるんですけど、まあ自然と街がこう共有したとてもいい街です。じゃあちょっと美味しい食べ物とかなんか有名な食べ物とかあるんですか？Anybody can recommend for me a good food? Sticky fingers. Rembrandt. Mellow mushroom.スティッキーフィンガーとかレンブランドっていうコーヒーショップ。レンブラン？スティッキーフィンガーはバーベキュー。チキンフィンガー。スティッキーフィンガーバーベキューなんですよ。バーベキュー。バーベキュー。Anybody else? How expensive does he want to get? 高い。どれぐらい高い？プライスレンジはどれぐらい？もうじゃあ初めて来た私に食べさせたいもの。レストラン。いや、何でも食べ物。What kind of food do you want me to feed? Barbecue. Barbecue? ピザとか。ピザ？ピザとかサザンフード、南部料理。南部料理？ Tupelo Honey. Tupelo Honey. It's a restaurant. Tupelo Honey っていうレストランがあるんですよ。甘い紅茶、南部は甘い紅茶が特徴なんですね。ニューヨークに行くと甘いアイスティーっていうと甘くない紅茶が出てくる。ここは甘い紅茶が出てくる。はい、じゃあ今日は帰りにバーベキューを食べて帰ろうと思います。 I definitely eat a barbecue tonight. はい、で先ほど原宿の説明があったと思うんですけど、皆さん原宿のこと分かりました？Did you understand Harajuku now? 原宿に行ったことある人いますか？ Raise your hand anybody been to Harajuku before? Oh. Oh, 行ったことある。はい。ああ、すごい。はい。Including Japanese. People including two Japanese. 原宿はですね、世界中の人々にすごく親しまれているファッションの街です。原宿 is a popular for the fashion town from foreigners。 はい、で今では世界中の人々が原宿にめがけてやってきます。 The people from all over the world coming to visit 原宿now。 はい、今日はその原宿についていろいろと話したいと思います。はい、ね、はい、まずは自己紹介をしたいと思います。はい、僕はずっと1995年からずっとこういったカラフルな、色彩を、テーマにしたモチーフを使って、いろんな作品を作っています。 From 1995, I created many of my artwork based on the colorful color. はい、で、原宿に今代表的なショップと言われている 6% ドキドキというショップがあるんですが、そこをプロデュースしています。これが店内です。ひょっとして 6% ドキドキ、 6% ドキドキ知ってる人いますか？ Anybody knows 6% ドキドキ？ Raise your hand if you know。 すごい、チャタヌガにも知ってる人がいるんですね。 I'm so impressed that somebody knows 6% in チャタヌガ。 はい、はい、でこれがショップがあると、言われる、店員ですね。はい。はい。彼女たちは原宿のファッションを身につけて自分なりの表現で原宿のアイコンになっています。They are the icon of the Harajuku fashion. They wear of those Harajuku fashion clothes and then also they're in the shop as well.はい、で彼女たちのファンは世界中にいて、彼女たちのファッションを真似する人も多いです。
はい、でその中の、代表的な、原宿のアイコンがキャリーパンパンです。はい、じゃあもうこれはさすがに知ってるかな。キャリーパンパムを知ってる人、Do you know キャリーパンパム？おお。なんで知ってるんですか？ポンポンポン。うん、ファッションモンスター。インターネットで知りました。はい。うん。うん、デビューする前にその原宿ピクチャーで彼女のこと、うん、彼女はな詳しいですね、すごくね。はい、で先ほど見たあの僕のショップ 6% ドキドキというお店、このお店なんですけど、そこにあのお客さんとして通ってきたのがキャリーパンパムだったんですね。はい、で彼女のショップガールの大ファンだったのがキャリーだったわけです。はい、で彼女が、あのデビューするときにアーティストミュージシャンとしてデビューするときに彼女が自分のアートディレクションをセバスチャンにお願いしたい、そこから一緒に仕事することになりました。はい、でこうやって原宿というのは自由な表現、自由な文化が生まれる街で、この原宿がどうやって生まれてきたか、これから歴史の話をします。原宿は、there are many with style and unique style, so I'd like to talk, discuss about 原宿 fashion style。 はい、これが、1990年代の原宿の写真です。はい、当時は、この原宿には歩行者天国、歩行天と呼ばれる歩行者天国があったんですね。はい、でそこでは、毎週日曜日歩行者天国があった。その歩行天では毎週のように若者が来て、いろんなパフォーマンスやいろんな自由な表現をしていたんですね。はい、じゃあ当時の、ビデオがあるのでそれを流しながら見てみましょう。はい、はい、で原宿にはこれはタケノコ族の映像なんですが、タケノコ族と呼ばれる、ストリートカルチャーを作っているダンスパフォーマンスをするグループがいました。はい、彼女たちは、こういった思い思いの自分のファッションを身につけて、いろんな曲で踊ってパフォーマンスをしていたんです。はい、そうやって歩行者天国、歩行天というのはこうやって若い世代が集まって自由に表現する場所として80年代は機能していた、いたんですね。はい、はい、で僕はその頃小学生で、中学生ぐらいだったかな、あの毎週のように原宿に通ってこういったタケノコ族を見てすごく憧れてた一人です。はい、はい、これが当時の、原宿の写真ですね。はい、自分の、はい、で、原宿ではこういったバンドとか、そういったダンスに限らずバンドとかそういったパフォーマンスもいろいろ行われていました。It's not only a person, but also there is
performance as well. はい。で、こういったバンドがすごく活性化していくと、やはり騒音とかゴミの問題で、あと来てくる人の、あの若者たちの質がちょっとだんだん悪い人が多くなってきたので、だんだんこういった騒音の問題とかで、音楽とかは禁止になってしまいます。 So the many performers was there and then many people complained about the noises and crashes and so the young people attitude was again a problem.はい、いつの時代もやはりこういった若者たちのパワー、エネルギーみたいのを押さえつけようとする、そういった規則やルールがあるんですね。So each generation there is a rule to the there is a power to push that the young people or punish them. There is a power to punish the young people. はい。でそれで、音が出ない、自分なりの表現として音が出ないやり方として発達していったのが90年代のホコテン。そこで出てきたのがファッションの人たちです。 So people of the kids, yeah, young people cannot express themselves by music because of many complaints about the noises. So in the 1990s after 1990s, colorful fashions appeared. はい。で、その頃、1995年、にできたのが僕が、作った 6% ドキドキというショップです。In 1995, I opened my shop called 6% ドキドキ in 原宿。はい。そこに、歩行者天国に集まってくる若い世代はみんな僕のお店に来て、いろんなものをファッションとして、買っていったんですね。はい。で、最初に僕のお店というのはファッションのお店ではありませんでした。At first, my store was not a fashion store. はい。I did not sell any clothing or fashion items.はい、僕のお店では売っていたものはおもちゃだったり雑貨だったり、あとインテリア家具だったり、そういったものを売っていたんですね。はい、もちろん普通の雑貨やインテリアだけではないものを売ってたんですけども、はい。はい。でも原宿に集まってくるファッションの子たちは、僕のお店に来て、例えばのれんだったり、例えば虫かごだったり、これ見るとのれんを頭に巻いてるんですけど、インテリアのものをインテリアとして使わずに自分のファッションとしてどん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 取り入れていくようになるんですね。So when the 原宿 girl came to my shop, they bought a carpet.They don't use a curtain as a interior. They use the curtain and the accessory. Like they wrap around their head and make a hat or something. So they did not use the curtain as a curtain. はい。あと虫かごをそのカバンの代わりに使ったりするユニークな使い方が生まれます。Also, he saw that insect cage, but the Harajuku girl used the insect cageで、そうやって人よりもなるべく目立とうと、みんながみんなで競い合って、どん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 オリジナルのファッションが生まれていくんですね。はい。でこうやって90年代の歩行者天国では、こういった自分で作ったアクセサリーや自分で縫った洋服を路上でみんなでフリーマーケットのように売っていたんですね。はい。でそうやってカラフルな原宿っていうのがどんどんできていったわけですね。90年代の終わりです。So
the Harajuku colorful fashion spreading in the end of the 1990s. はい、これはそうですね、路上でフリーマーケットをやってる写真ですね。This is the picture of the, not the yard, but the, they opened a shop on the street and then they sold their original item or accessory and fashion clothes.、うん、はい、そうやってオリジナルの、原宿のファッションが生まれてきました。 So the original fashion was born from the 原宿 girls。はい、でこれがですね、世界的に知られるようになったきっかけっていうのは、実はベネトンの広告、98年にベネトンの広告で使用されたのが初めてなんですね。The shop called the United Color of Benetton used young people with Harajuku colorful fashion in their advertising.はい、この時にですね、世界中の人たちが原宿は何だ、このファッションは何だ、今まで見たことないファッションだ、そう気づいたわけです。 So that since they use the ad, many people realize that, wow, there is a so colorful fashion in Japan、はい、そこにいた僕たちはそんな世界とかオリジナルとか考えていないで、自分たちの好きなファッション、自分たちなりの表現っていうのをずっとやってただけだったんですけど、世界的に見てもそうやってオリジナルを作っていたファッションっていうのは原宿だけだったんですね。So we didn't actually didn't care about what the foreign people think. We just made a original fashion what we want. But for the foreigners, it was so shocking to see that a very colorful fashion and it is a very original and unique.はい、しかしですね、またしてもこうやって原宿のファッションが盛り上がって、 全国からこうやって集まってきて、こういった若者たちがファッションをしたりいろんな格好をして、人が集まってくると、やっぱり上からの規制があって、歩行者天国がついに廃止されることになってしまいます。 So many people came from all over Japan and to the 歩行者天国 and then enjoy to show off their original fashionBut again, the powerful government and the powerful people came and then said, that's it. And Hokusha Tengoku was abolished. はい。で、歩行者天国がなくなって、この世代の若い世代はみんな集まる場所を失っていきました。So the 歩行者天国 was a place for the,はい、そして原宿はだんだんこの色のない街に変わっていきます。So then, はい、でそのカラフルなファッションと同時に、なくなっていくと同時に、衰退すると同時に来たのが、ファストファッションと呼ばれる大量生産、大量消費の、ファッションですね。それを買ったままそのまま着れば済むという、そういった洋服がどんどん、そういった大型店舗がどんどん入ってきます。So the colorful fashion was not popular anymore. And next, the fashion was the first fashion. It's kind of a gap and many はい、で原宿はですね、それでどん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 衰退したかのように思えたんですね。So, I was thinking about 原宿 culture was, would disappear. はい、でその頃ですね、ちょうど皆さん使っているように SNS、 インターネットの SNS がどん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 普及していくんですね。はい、その頃はマイスペースでした。はい。で、その頃にマイスペースに僕のページを作ったら、そこに毎日のように海外からメールが来るようになったんです。So I got the account on MySpace and then every day I got the email.はい、それはどういうメールかというと、 6% ドキドキの商品はどこで買えるんだ、
あなたたちのファッションは素晴らしい、かっこいい、どうやったら、私の国で買えるんだ、そういったメールがいっぱい来るようになるんです。はい、でその時に、まあ、SNS っていうのはですね、あのメールをもらっただけじゃなくて相手がどんな人かこうたどると分かるわけですね。はい、そしたらですね、向こう側にいた人たちはなんか原宿とは違うんだけども一生懸命原宿のファッションを真似してなんか自分たちなりのこう楽しいハッピーな原宿を作ってる人たちがいっぱいいたんです。はい、でその、ファッションを見てですね、原宿はもうどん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 そういったあのシンプルブームやそういったファストファッションに押されてどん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 衰退していったんだけども、世界中に原宿のこのオリジナルファッションをリスペクトした人たちがいることを知ったんです。そのこの、アメリカでもグエン・ステファニーや、そういったケイティ・ペリーはまだ来てないか、グエン・ステファニーなどが原宿ガールといって原宿のカルチャーをとあの取り上げるような、音楽とかも生み出されていました。グエン・ステファニで、僕はですね、原宿はそうやって衰退してったそのカルチャー、僕たちが作り上げたオリジナルのファッションが世界中に広がってるのを知ってすごく嬉しかったんです。それでですね、そのまた SNS のメールのいっぱいくれた女の子の一人でサンフランシスコの女の子がいました。はい、私は 6% ドキドキの商品が欲しい、私は原宿のファッションがしたい、だからどうか私たちの国に来てください、そういうメールでした。はい、それでそのメールに、いやそんなこと言われても、まあ、旅費もかかるし泊まるところもないしどうしたらいいのってメールをしました。はい、そしたら私たちが友達いっぱい集めてあなたたちが 6% の商品を持ってきてくれたら全部買うからそれを旅費にしてくださいというメールが来ました。はい、でもとは言ってもやっぱり泊まるところもわからないし英語も話せないし そんなのできないよとメールを返しました。はい、そしたらですね、あ、じゃあ私の友達が教会の神父さんだから教会に泊まれるようにしてあげる、でもう一人は私は大学の寮が空いてるのを知ってるから寮の一室を借りてあげるからそこに泊まってください、そういうふうに言われたんです。And then,
is a breeze. So you can spend the night at the church. Or, and one of her friends said, I know there is an empty space in the dorm, so you can spend the night at the dorm. はい、でそうやってやっぱりそういうふうに熱いメールをいただくと僕もなんか心が動かされて彼女たちに会ってみたくなったんですね。So the first, email was, so impressed. I was so happy to hear that. So I made up my mind to go to there. はい、でそれでサンフランシスコに行こうと決めたんですね。So I'm going to go there tonight. So far the place, many places, so I finally decided to go. はい、そしたらそのサンフランシスコにはロンドンからそしてベルリンからそしてどこだったかなロシアから、いろんな国から女の子たちが実は集まっていたんです。はい、なのでそこからじゃあこれだったらもうまとめてワールドツアーっていうことにして全世界に回って原宿ファッション好きな人たちと会ってこよう、そう考えたんですね。So, I decided to do a world tour since I got so many messages from worldwide. So I decided to do a world tour. はい、それで始めたのが原宿かわいいエクスペリエンスっていう、現地の子たちとワークショップをしながら一つのファッションショーをする、そういったツアーを始めたんです。はい、でこれは、2010年の原宿の模様ですけど、原宿に集まってきたフランスのこれはパリの女の子ですがパリの女の子たちと一緒に原宿をの街を歩くというのをやりました。This is the group, but, the models, the people are walking there actually from, France.はい、で必ず僕はですね各都市、世界5カ国25都市でこのワールドツアーをやったんですけど必ず現地の子を、SNS で集めるということをしました。はい、それは何でかっていうとやっぱりカルチャーというのは現地のカルチャーとこうミックスすることによって強いカルチャーが生まれる、僕はそう考えたんです。なので、現地の子たちとワークショップをしながら一つのファッションショーを作る、そしてそれに必ず僕はトークショーをセットしました。はい、こういったファッションはですね表面的な奇抜さや派手さばかりをこう取り上げられがちです。はい、その中でこういった歴史があって文脈があることによってこういったものが生まれた、それを僕は説明したかったんです。はい、でこれはロンドンの映像です。これはカムデマーケットの映像です。はい、やっぱりロンドンだとちょっとパンクファッションとかサイバーファッションとミックスした可愛いが生まれていました。はい、で、これはパリの、映像です。はい、パリはちょっとやっぱりロリータとかそういったカルチャーが先に入ってきてたので、まあ、ロリータと可愛い原宿ファッションをこうミックスするような動きがありました。はい。で、この後、
この後、LA に行きます。はい、アメリカの西海岸 LA ではすごいことが起きていて、100人しか入れないこういった小さなファッションショーの会場に、4000人集まりました。はい、そうやって原宿のかわいいっていうのは西海岸の人たちがまず最初に手を挙げてくれて、どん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 広がっていったんですね。はい、でこのあと、はい、これが原宿ファッションのワールドツアーの模様ですね。はい、でそうだね、このあと LA の後にサンフランシスコに行ったんですけど、はい、サンフランシスコに着くと今度はその数が、これを見ると2万人に広がっていました。はい、最初は教会に泊まって一生懸命この女の子たちと一緒に作っていったものが、2年後にはこんなに2万人っていう数に膨れ上がった爆発的なブームを生んでいたんですね。So, first, my tour was a youth. He spent a night at the dome or church. So, after 2 years, the 2,000 people to see his show.で、もともとやっぱりアメリカには漫画とかアニメが先に入ってきています。はい、なので漫画とか、はい、ただその今、興味はですね、その漫画のアニメ、漫画やアニメの中で生活しているキャラクターの向こう側に見えるライフスタイルに関心がいってるんですね。はい、ライフスタイルに行くと漫画やアニメにはちょっとダメだなって思う人でも、ライフスタイルだったらファッションとかそういった食べ物文化とかそういったものは気軽に楽しめるので、それでどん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 広がっていったんですね。はい、でこうやってですね、順調に、世界中に広まっていったかわいいカルチャー、これがどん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 膨れ上がるかと思ったんですね。はい、そしたらですね、その時に2011年、皆さんも覚えていると思うんですけど、東日本大震災が日本では起きてしまいます。はい、で日本ではそんなに映像が流れてなかったんですけど、アメリカでは津波の映像とかが毎日毎日流れて、凄惨な映像がすごく流れていたと聞いています。はい、で私のところにはまたフェイスブックでいっぱいメールが来ました。はい、セバスチャンは大丈夫か、そして原宿も津波で流されたんじゃないか、そういうふうに、メールしてくる人がたくさんいたんですね。
his fans sent a message to him. Saibara-san, are you okay? Maybe Harajuku is disappeared because of a tsunami. だからその時に、私たちの大好きなジャパンポップカルチャーや原宿ファッションも全部津波に流されてしまったと思う人もたくさんいたんですね。So that my fan thought maybe the Japanese culture disappeared because of a tsunami. はい。でその時にですね、ニューヨークの友達と話していて、ニューヨークでもやっぱ 9.11 みたいな事件があった時にどうやってニューヨークを 早く復活させるか、そういう話をしたんですね。So after our earthquake hit, I talked with my friends from New York. I asked him, what did you do after 9/11?はい、でニューヨークの人たちはどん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 ニューヨーク市内でお金を使ったり、人街に出てどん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 この、ニューヨークが盛り上がってる、復活しているというのをアピールしたと聞きました。So his New York friends told him, New York people went to a city and then appeal.The New York is okay. はい。で、その時にですね、考えたのが、あれ、これないな。あ、僕がやったのが、マイティ原宿プロジェクトっていうプロジェクトを始めました。So after earthquake, I launched the Mighty Harajuku Project. はい。これはですね、原宿は全然幸いなことに原宿は津波の影響もなく、そんなに被害は少なかったんですね。原宿は did not have a damage from a tsunami。はい。なのででも原宿の街、東京の街には、外国の人が全然来なくなって、だ一っ子一人いなくなりました。So since the people know the earthquake hit.これが原宿がいつも混雑している原宿に人っ子いない、写真ですね。これが、電車の中で、街も省電力で、暗い中 で電気をなるべく使わないように暮らしていました。こうやって、街の人々はマスクをつけて歩くようになります。その原発の事故で。はい、これがコンビニの中に商品が一個も並んでない様子です。街がこういう状況だったんですね。そうやって外国の人たちはみんな東京に行っても面白くないんじゃないか、怖いんじゃないか、そうやってどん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 、日本から離れていったんです。はい。その時に考えたのが、僕は自分自費でマイティ原宿っていう缶バッジを作って、原宿は強い、原宿は滅びないぞ、元気でいるぞって、そういうアピールをしようと考えたんです。So I made a bottom badge that said we bow to Mighty Harajuku and give them away for free at various locations around the neighborhood. で、原宿の街の店員やショップや、街にいる人全員に配ったんですね。はい。で、原宿の街というのは、スナップを取られる場所なので、僕はですね、この缶バッジをつけてスナップが上がって SNS とかそういったインターネットでこう上がると、このバッジが見えると、あ、原宿は元気なんだ、そうみんな感じてくれると思ったんです。はい。
はい、そうやって、海外の人たちに原宿は元気だ、原宿は強いぞ、そういったものをどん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 、みんなの力を使ってアピールしていったんですね。 So I sent a message to everybody all over the world that Harajuku, Tokyo and Japan pop culture were in good spirit. はい、そしたらですね、これに賛同した SNS とか、写真見て感動してくれた外国の人たちが、今度は自分たちでプラカードを作って、こういうふうに、これオーストラリアのメルボルンの人たちなんですけど、自分たちで、原宿のプラカードを作って、どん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 こう、街でアピールするようになるんです。So since I use the social network, many foreign people realize it and then cheer us on. And then this is actually from the people Australia, Melbourne. They made a sign by themselves and then it said Harajuku and Stay 元気 good luck. はい、そうやってどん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 日本を海外の人たちが盛り上げてくれると、今度はそれがまた飛び火して、アメリカの人たちもこうやって自分たちで作ってどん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 、Facebook で上げていくようになります。 So this is actually from America's made a sign, Mighty Harajuku sign. はい、こうやって自分たちで手作りでどんどん上げていくんですね。はい、こうやって原宿の街は、海外の人たちが、日本全国のどの都市よりも早く海外の人たちが戻ってくることになります。So the things I post on my pictures, the Harajuku get in good shape because of I posted the picture and many foreigners realize that Harajuku is okay.はい、でその頃ですね、僕はですね CNN からもいろんなこう日本についての質問がありました。はい、でこんな大きな地震があって震災があって、もう日本はガタガタじゃないか、もう日本は終わったと思うんですけどどう思いますかって、そういうような辛辣な質問があったんですね。はい、そうですね。で、この時期、震災の時期ですね、良くも悪くも全世界のメディアのトップニュースが全部日本の話題だったんですね。はい、で全部一面が震災のニュースだったと思います。はい、でそういう意味で世界中の人たちがこれからの日本について考える、時期だったと思います。はい、その中で見たのが、原宿に集まるカラフルなファッションの女の子たちだったんですね。はい、こんな大きなディザスターがあったけども、もしかしてこのカラフルな女の子たち、カラフルな原宿の子たちが未来を作っていくかもしれない、そう考えたんです。So, they are interested in the Harajuku kawaii culture, so they thought they will find Japan has a hope and future from a colorful culture. はい、でその中で、現れたのが実は、原宿のアイコンとして現れたのが実はキャリーだったんですね。Out of all of this, came the icon Carrie Carpenter. はい、で全世界中の人たちはキャリーを見て、キャリーを通して日本の未来を感じてくれたんですね。So the, she became very popular and then, the foreign people thought Japan has a bright future and also a very colorful culture. はい、これが、ポンポンポンのビデオですね。This is a music video, ポンポンポン。はい、このビデオはですね、原宿の自由な表現、何者にもとらわれない、既成概念にとらわれない自由な表現がいっぱい詰まってます。
I made this music video through Destroyed Stereotype. はい。でここにですね、あのやっぱり世界中の人たちがこの元気な原宿、自由な表現、そこにオリジナリティを見つけ出したんですね。はい。で先ほども言ったように、もともとは彼女は、6% ドキドキの大ファンで、毎日お店に通ってくる、お客さんでした。はい、でも彼女がこうやって、ミュージシャンとしてデビューするときに、彼女の方から、私が、デビューするならアートディレクターは増田セバスチャン、セバスチャン増田にお願いしたいと、言ってくれたんですね。はい。でもやっぱりキャリーって言っても、もう全然名前も知られない、新人のただの女の子だったんです。はい。なのでミュージックビデオにも全然予算バジェットみたいのがなかったんですね。はい。その時僕は考えたんです。はい、彼女の好きなものは知ってるので、じゃあ彼女の好きなもので全部埋め尽くそう、そう考えたんですね。はい。で監督からは、キャリーの部屋を作ってくれというオーダーを受けました。はい。で僕はですね、自分の持っている、私物のコレクションを全部ここに持ってきたんです。トラック2台分です。 This is actually, my belongings. This is mine. Every stuff is mine. It was so much. It's kind of amount of two trucks. Full of two trucks. はい。でそれによって、彼女の部屋っていうのを彼女の好きなものだけで埋め尽くしたんですね。はい。それが、全世界の人に共感を得たんですね。はい。で、この、ポンポンポンのビデオのコンセプトは、キャリーの部屋です。はい。で僕はそうやってコンセプトがキャリーの部屋っていう時に、考えたんですね。女の子っていうのは我々男性からするとすごく綺麗で、なんか美しいもので、なんかいい匂いがしてみたいな、そういう神格化したような存在だと皆さんは感じると思います。はい。でもですね、実際女の子の部屋に行くと意外と汚いんですね、部屋が。はい。でその時に僕はなんで女の子は部屋が汚いのかっていうのを考えたんですね。はい。それはおそらくですね、自分の好きなものを目の届く範囲に置きたいから、それがどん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 積み重なって片付けられなくなっている、そう考えたんです。なのでそこが、そのコンセプトもみんな全世界で共感を呼んだんですね。はい。でこれが、メイキングの、僕が実際作ってる写真ですね。
はい、music video。 はい、でとにかくこう、商品やそういったおもちゃやノートやものをいっぱいこう並べたんですよね。はい、で皆さんの、アメリカのものもたくさん使っているので皆さんも知っているようなお菓子の箱やおもちゃの箱がきっとあるはずです。 I also use the snack box from America, so maybe you can see it. You can find it. だからこれが普通だったら日本の、お菓子の箱や、おもちゃの箱を使うと思うんですが、僕は全世界の人に、響かせたかったのであえてアメリカのものを使って、表現しました。 The reason why I use the American snack box is because I wanted to send a message to the world. はい、そうやって、皆さんも理解しやすい、ビデオだったってことが、皆さんで結構ヒットした理由かなと思っていますね。 The reason why the song was very popular because I used many items from all over the world. はい、でこうやって、これはつけまつけるっていうビデオの、セットです。 This is her song called つけまつける。はい、これはキャンディーキャンディーっていうビデオです。はい、こうやって、僕は必ず彼女と一緒に演技指導まで一緒に作ります。はい、僕はですね、作品というのは僕が作る作品というのは、女の子が入って初めて完成すると思っているのでいつもそういう、演技指導までします。When they are singing. はい、でこうやってですね、キャリーというアイコンがどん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  YouTube とかで、そして皆さんも知っているようにどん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 こう広がっていきました。 Our music video became so popular YouTube。で今やですね、僕があの教会に泊まりながらやっていた原宿かわいいエクスペリエンスが取れて原宿かわいいっていう、イベントになって全世界を回っています。はい、これもパリのジャパンエキスポっていう、フェスティバルですが、そこでも、何万人も、集めています。で、この後キャリーも今東海岸のツアーをやってますけど、あさってにはシカゴに入ってトロント、ニューヨークとそうやって全世界を回っています。はい、そうやって原宿かわいいっていうのはどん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 世界中に広がっていくんですね。はい、で僕はというとですね、こうやって広がっていったものは、もういろんな人がどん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 大きくしていってくれるので、僕の役目はそこでバトンタッチできたと思っているんですね。So I feel like I promoted kawaii culture enough。 はい、そこで僕が、次にやろうとしているのは、ファッション、原宿ファッションとか原宿カルチャーというのはある一部の人にしか届かない、僕はそう考えたんですね。So I've been promoting the 原宿かわいい culture, but since it's now spreading the world, so I did the art,
personal side, but I'm thinking about to do our art side right now. はい。で、もうそうやって、広がっていった中では、僕はアートの力、アートを使ってもっと原宿ファッションに興味あるけど自分では着れない、興味あるけどなんだかわからない、そういう人に向かってアートの力でどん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 、世界中に広げようと今やっています。 Now I decided to promote 原宿かわいいカルチャー through the art from my artworks because of if it's a fashion only people will interested but if I do a art show many people will be interested。はい、でこれはですね、先週に、オープニングを迎えた、僕の、作品のソロエキシビションです。 This is a picture I did I'm holding at the exhibition in New York right now、はい、でここでは、かわいいというものの、もっと奥深いものを表現しようと、試みています。 So thisIn my exhibition, I explain my artwork not outside of Harajuku culture. I wanted to explain inside of Harajuku culture as well. はい。原宿のこういったファッションは やはり奇抜だったり派手だったり、そういうふうな表面だけで切り取られがちです。So people always think Harajuku kawaii culture is very colorful.はい、でこうやって講義を聞いてくれたように、こういった原宿のファッションに至るまではすごく長い歴史と文脈があります。はい、で僕たちにはカラフルなヘアスタイルやカラフルな洋服を着る理由があるんです。はい、でただそれを表面だけを切り取られて、あこれ変な格好だねとかそういうふうに言われるのはやっぱり嫌なんですね。The people often things are just see us is how they are the colorful personで、こういったファッション、いつの時代も若い世代のエネルギーが どんどん時代を作っていきます。So the colorful fashion makes that, young people culture. はい。なので僕たちがこうやって東京から出た、原宿から出たこういった可愛いカルチャー、原宿ファッションを使ってですね、世界を、どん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 ハッピーにしていく。世界をどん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 盛り上げていく、そういうことを試みようとしています。はい、短い時間でしたが、これで原宿カルチャーの歴史を、レクチャーを終わりたいと思います。ありがとうございました。Thank you so much for coming to my lectureI hope you understand how to do Kawaii culture better. Thank you.